Apay, akas to'y tibiyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad itinagan aminda at taga Ilocos Sur. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Thank you, Ma'am Grace Agtina Sales. And once again, congratulations, Engineer Hana Kerima Agtina Sales. Happy 17th birthday to Nicole Yong on December 13 from Nida Nieveras. Shout out kada Jelly Dumalyang, Tess Gonzales, Arlene Palentino, Sofia Botite, Mark and Mary Vlogs, Mary Jane Chu, Deans DB, Yabes family kan pamilyak ni Rosario kan Nueva Vizcaya from Innong iti Rosario La Union. Amin at taga Santo Domingo kan anak ko Adaruel, Ronaline, Renilyn Medis kan happy 59th birthday iti patpatag ko nga inak from Jonaline Fabelin. Shout out kada Argel 1895, Saklazans Vlog, Marilyn Marso, Ana Delphine, Ken Love. Anak ko ada Miles kan Maris, lakay ko ani Nomelito Concordia, datatay kan nanay kan ading ko a Richard de la Cruz from Maricel Concordia. Shout out pa kada Jasmine Rivera, Judeline Guzman, Gislyn Garcia, Jan Rabanso. Advance happy birthday kani ading ko Rochelle nga da ije Dubai, kan amin a friends ko dito Hong Kong from Rowelyn Corpus.
Shout out kada Juliet Sugitan, Dayan, Geraldine Larroco, Castañeda Floresma, Leonora Bautista, Joel Quilon, Daisilyn Astrero, kan Adela Vergara. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Minda. Dear Manang Emmy, sa anak nga OFW manang, ngam naawi sakmet amang ipatulod iti pakasaritaak, barang makaibati met iti adal kadagiti naayat adumdumngeg iti YouTube channel yo. Nang runa kadagiti padak nga inna, nga awan ti pinanunot na, no saan at ipagimbagan laeng ti anak na. Makunak amay saak a single parent manang Emmy, gapo ta pinanawan na kami ti asawak, ket nangikabbalay iti sabali a babayi. Baknang ti kakabkabbalay ita ti asawak manang, isu nga awan ti pampanunutan na a responsibilidad, agtrabaho man wenno saan. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idinagdesisyonak alipatakon a maminpinsan ti asawak. Talaga ka di adimon ilaban ti karbangam iti asawa, anak ko. Laglagi po nga addaan kayo iti anak nga agkasapulan iti sustento para iti panagadal na. Saan nanang? Nabannog ako nga agpakpakaasi ka ni Rex. Sobra-sobran ti sakit tinakam nga impay na kada kami ti anak na. No talaga mo't laang anapatagkan kwa na ti anak mi. Iso ko maamis mo ti agdisnudo amang sustento iti anak mi. Ngam impakitanan nga awan patagkan kwa na ti anak mi. Kat iso day ta ti pagsakitan unay tinakam ko, nanang. Anak. Sana bali alinipat na kuman nga asawa na. Basta di na kumamot linipat ti anak na. Day ta tinangiduron kanyak, tapno lipatak moten amamin pinsan ni Rex, nanang. Diyak kayat ti agbalin nga agpalpalama iti pamatag kan sustento na. Kabaila kabiagan ti anak ko. Amo ka din nagtubaybayan ti Diyos. Kan ada kayo matakanayon amang sarsaranay kada kami. Ay, adakan kaday ta anak ko. Sikat imasagnan, iso a respetar ti anyaman a desisyon mo. Basta laglagi po nga daak laeng dito'y akanayon amang tartarabay kada kayo nga agina. No si bibiyag pa'y kumaday di tatang mo. Amo kakastoy mo't laeng ti agbalin a desisyon na. Uwan nanang, kat pagyamanak unay ti kinasaya at yu kada kami nga agina. Kat dawat ko at tarabayan nak kumati na marswa. Iti daytoy nagbalin a desisyon ko. Anak, kumusta ti panagadal mo? Nasayat mo't nanang. Naglayingak to pa di school mi. Kung ti teacher mi, saan ko ka naatultuladan dagiti classmate ko? Asan dang agar-aramid iti homework da? Uwan mo't anak ko. Kakaiso na nga da kami kanilolam amang isuro ka dagiti lessons mo. Agadal ka na imbag anak ko ha? Taday talaang timabalin mi nga ipatawid kan ka. Tawan mo't timako na asa ni kwa tayo. Wan nanang. Ayun gayam nanang. Kaano ka di nga agawid ni tatang? Adayo ka di manin a lugar ti na kay destinuan na? Iso amabayag manin santo agawid? Mailiwak nga minan ka ni tatang. Anak, amo matitrabaho ni tatang mo. Masapul amapan iti nagduduma a lugar. Tapno aglako kadagiti produkto da. Sana bale anak, sumangpot tumot laeng ni tatang mo.
Aginggat kaano nga agulbud ka iti anak mo, Minda. Nanang, amo masaan mo ang mailimad iti agnanayon ti kinapudno. Nang runa kat nasirib ni Bong nga apukok. Apay no ininot nga ibagam ti agpaysokan kwa na. Narigrigat ngamin numang namnama iti awan ti apukok. Nanang, saan ka adikdiktaran, Minda? Ngam panunutam anaimbag ti na ibagak anak ko. Amangan ngamin no nakarkaron ton amarigatan ka amang ilawlawag iti amin, no di mo pa'y larugyan ita. Adda punto ni Nanang. Husto ti ko na asaan ngagnanayon ang mailimad ko ti kinapudno. Ngam sigurado masakitan ni Bong. Numamuan na asaanan nga agsubli ti amana. Nagrigat mo ti kastoy akasasaad ko. Nagrigat ti agbalin nga ina. Nang runa no adda tinakiro apasamak iti biyag. Kas iti mapaspasamak kada kami. Agdadata asaanan nga agsublipay ni Rex iti dan nami nga agina. Ngam ikagkagumaaklat nga aramidon ti amin. Tapno saan na masakitan ti anak ko. Kat saan adumakas iti imatang na ti amana. Ahente iti nagduduma a produkto ti ama ti anak ko, Manang Emmy. Iso akanayon amapan iti nagduduma a lugar, asakop ti rota na. Kat pasaray agbayag ijay iti makalawas. Iso anairuaman ti anak ko, apasaray saan nga agawid iti mabayag ti amana. Ngam ti di na ammo, kat talaga asaanan apulos nga agawid ti amana iti dan nami. Gapo ta nakisina akat nga ruden kankwana. Naglabas nga rod ti sumagmamano abulan, nakastrekak iti trabaho, Manang Emmy. Nanang, adan trabaho. Naawat ak akahera ti may sa department store iji ili. Ay na, nagsayaatan ngay anak ko. Kaano ka kanungay amang rugi? Mangrugi ak inton bigatan, Nanang. Makamu kayo pailaang dito'y balay, Kastamot tan iti apuyo. Di ka di madanagan, anak ko. Siya kunti makaamu dito'y. Kastamot tan ti panangsukon kanibong iti pagadalan. Agyaman ak, Nanang. Amok aday tuyan ti sungbat ti Diyos kadag iti karkararag ko. Tapno makapangabarwanan kami matan iti anak ko. Kalpasan dagiti saan anasaya at anapagteng mi iti biyag. Kat agyaman ak, tada kayo akanayon amang tultulong, kan mang tartarabay kada kami nga agina. Agyaman ak, Nanang.
Ne, Tata Fredo, madamabat gayam ti panagpadalusyo iti arubayan kan o nagtibalayo. Si kamo gayam minda. Ayun balasang ko ta adda sumangput asa nga ilimi agapoy di abroad. Kasta ka di, Tata? Sinumot nga day taasa nga iliyo. Kaslay special saa. Tani, talaga kasta unay ti panagpadalos kan panagsimpayo. Ni Ardel balasang ko. Tayo inauna nga anak ni Minseng akabsat ka. Napayag ngamin asaan na nagbakasyon dito Pilipinas ka. Makumi-kumi ti trabaho na. Iso analipatan na pa yun ti mga sawa. Kasta aya, Tata? Amangan mo't no di na pa'y nasarakan ti kagasat na Tata. Anya ti amuyo. Amangan no iti panagbakasyon na dito Pilipinas. Kat masarakan nanton ti agbalin akapisi ti puso na. Ay kung nagsaya aton nga inukas ta balasang ka. Sapay la kumangarot at akas na nga agpaisaw. Nay, ada ka mo't gaya mon anak ko. Kumusta mo't nga iti umuna nga aldaw mo iti trabaho? Nasaya at mo't nanang. Nasingpat dagiti amok, kastamot dagiti katrabahwak. Naragsakak nanang, taadda lang arudon panggadak. Mailiw-liwag ko pa'y panunutan amin ang napaspasamak kanyak iti kalabas. Nasingpat ka ngamin nga anak, ken ina anak ko. Awan ti di mo aramidan, tapno mapasaya at mo ti masakbayan ti anak mo. Kendi kapulos na awanan iti namnama, kalpasan dagiti napagtengyo nga agina. Wan nanang, nagbalin akarit kanyak dagiti apaspasamak, tapno agbalinak anatibker para iti anak ko. Ken para mutten kada kayo, nanang. Nanang, apa adi matin sumangsangpit ni tatang? Nabayagon day din na uda pa nag-awid na. Saan mo na panunutan day ta anak ko? Ubing ka pa'y unay, tapno maawatam dagiti paspasamak. Dumteng to ti aldaw ang maawatam matlaang ti amin. Basta ti kanayon mo alaglagipan, ipatpatag na kaunay ni tatang mo. Kat imadayo tapno agtrabaho para iti masakbayam. Iso nga igad mo ti agadal anak ko, ha? Wan na anang, kaya't ko ti makalpas iti panagadal ko. Tapno no dantong trabaho, saan kantong nagtrabaho pa'y nanang? Ipasyar kanto langan iti nagduduma lugar. Kastamat ni tatang. Tanda anak day tanga imbagam anak ko, ha? Sige, mapantangaro doon iti kusina tamangan tayon. Itaypay anak kaluto ni Lolam. Kasla at dapas kendi takaruba anak ko. Ang mga nusimbang patantay or urayan da bisita nga agapo iji abroad, nanang. Day, kasano nga mom, anak ko? Iso nga mintimbaga ni Tata Fredo kanyak idinaminsan nga aldaw, nanang. Isumot lagayam anak kita kayo nga agtungtungtong idinaminsan. Wan nanang, kaanakan ka nun ni Tata Fredo ti sumangput. Baro kanupay, tanalipatan na kanun ti mga sawa, gapu iti pan nakakumikom na iti trabaho na. Isumot na itati ko na ni Tata Fredo. Aya, ay, alangarod anak ko, agrubwat kan, ta mga numaladaw ka pa iti trabaho. Agiddan kayo ni iti anak mo nga agarmusar. Wan nanang.
Bagnagsapay o, Tata Fredo. Lumabasak pa'y. Ay, kastamot balasang ka. Sumur ka din iti trabaho? Wen, Tata. Uncle, ayan ka dito. Ni, adamot gayam ka sarsarita yo, Uncle. Good morning. Arwan gayam, iso ni Minda, karo ba tayo? Di talang bangher tayan ti balayda. Minda, iso gayam ta ibagbagakan ka kaanakak ni Arnel. Good morning, Mat Arnel. Nasaya at mat na nakabakasyon ka dito Pilipinas. Sige ha. Tata, panawan kayo pa'y. Ang mga numaladaw iti trabaho. Sige, Minda. O sige, nice meeting you. See you around. Minda, agyaman tayo manugot ka si Murot kanya ngagpasyar dito parke. Apay kit din na saan. Nagbalintaan na singad, manipod idinagamamuta. Amon pa yan ti si bubukal apakasaritaak. Tinapasamak kada kami ti ama ti anak ko. Kan amok anatak ng kaatao, kan mapagtalkan. Iso asimurotakken ka, Arnel. Ay ayatan ka. Among matdaytan Minda. Manula abulanen. Agsubliak tumanen iti abroad. Kayat ko kumaamaamuan. No adamat lanamnamaken ka. Amo mati ka sa saan ti biyag ko, Arnel. Adda anak ko. Uray pa'y nabayagan a panawan nga awan damag ko iti asawak. Adda latta ti anak ko a responsibilidad ko. No ikan nakiti gundaway. Agbalinak akatakunaynay mo iti responsibilidad mo iti anak mo. Itala na karik na kiti kastoy Minda. Katsapay la kumataklonan na kon. Ay ayatan ka mat Arnel. Ha? Katsapay la kuma. Tadi kan to agbalbaliw. Agyaman ak Minda. Ikarik, sa anak ngagbalbaliw. Namnamang agbalinak ka napudnukin ka. Ay ayatan ka unay-unay. Agpaiso ka diti mapalpaliiw ko, Minda. Kasla damot na nagkinaawatan nyo ka ni Arnel. Pudno nanang. Ay ayatak unay ni Arnel. Adan nagkinaawatan mi. Katsapay la ko ma, tamaawatan nyo ti marikriknak. Masapol ko mo ti kabinadang ko amang padakkel ka ni Bong, nanang. Di ka agdanag, anak ko. Maawatan ka. Nabayag matan a panawan a nagmaymaysa ka. Katsapay la kuma, taday tuyon ti tagiuray mo a kabinadang mo itibiyag. Ang kasanaw no agsublinton ni Arnel ije abroad. Kabaalam to ka di ti maiyadayon tumanan kan kuana. Di ka agdanag nanang, napagsaritaan min ka ni Arnel day taabanag. Amok akabaalak ti amin. Arnel, danas ka na maamuam. Oh, anya day Minda. Kan, apay akasla madandanagan ka. Masikugak, Arnel. Ha? Kasano day ito yan? Agpay so, Minda? Masikog ka? Apay madanagan ka? At last, maadaan ta ni ta anak. Maragsakan ak unay, Minda. Kayat mo asawan? Agyaman na, Arnel.
kunaklakit Di din kag no. danag, Minda. Saan ka abaybayan? Nakarkaro pa itan nga ayatan ka. Gaputa maaddaan tanton iti anak. Napunas ti amin adanag ko. Apaman ang nakitak ti reaksyon ni Arnel, idinaamuan na ti kasasaad ko manang Emmy. Panagriknak kat dimtengan ti lalaki ang makatakunaynay ko iti tungpalbiag ko. Nagbalin met anaanayas ti linangandakan ni Bong nga anak ko. Imbilang na ngamin ni Bong akas pudpudno nga anak na. Impas ngay ko nga rod ti anak mi ka ni Arnel. Maysa analungpo a babae ti impas ngay ko manang Emmy. Nalaos ti ragsak ni Arnel iti dayta agondaway. Impadamag na nga rod iti inana ti panagpas ngay kon, kat nakarkaro manen a naragsakan ti inana. Gapo ta ti anak mi gayam ti umuna nga apo ko na a babae. Agingga adimteng ti aldaw a panagsublin ni Arnel ijay balasiw taaw. Saanan amalapdan ti panagsublim ijay balasiw taaw, Arnel? Wan nga rod, Minda. Ngam na pagsaritaan tamatanda ito'y saan ka di. Iso adi ka nagliday. Kanayan akto nga umawag. Tapno kumustahan kayo kadagiti anak ta. Agan-anad ka ijay ha. Di mo liplipatan nga inuman nagiti agas mo. Annadam ti salunat mo. Wen, di kagdanag. Agan nadak para kada kayo. Oh, di mo baybayan dagiti anak ta ha? Kenoray si ka. Di mo baybayan ti bagim. Ti salunat mo. Magagara na ni mama makakita kadagiti daddo mapaya pictures ti anak ta. Amamaten, umuna nga apo a babae ko naman. Nagasat ti anak ta. Ta saan pa'y la nakita ni Lola na ipatpatag na launa yan. Sapay la kumata dumteng to ti aldaw nga agkita damat iti personal nga aglola. Anya tamo, ang mga nukalata sumangpat dito ni mama. Ha? Basta, agsingsingpot ka ijay ha. Kanayon mo alaglagipon nga da kami nga agururay iti panagsublim. Ay ayatan ka, Arnel. Ay ayatan ka mat unay-unay, Minda. Itata nakasublin ni Arnel iji abroad. Di ka kadi maikawa, anak ko. Aklunak, talaga maikawa ak nanang. Nga masapol nga agbalinak anatibkar. Timangpat patibkar kanyak. Kat ti panagayat kanyak ni Arnel. Agraman ka dagiti anak mi. Amok adinan tulipatan dagiti karina kanyak, nanang. Ay, nasaya at dukas ta anak ko. Awan ti makaammo no anyan to ti mapasama kadagiti sumarsaro no nga aldaw. Ngamdawatem ti panarabay ti Diyos, anak ko. Amok adi nakabaybayan. Agyaman ak nanang. Basta agtalinaed ak anapudno.
ken si uuray ken ni Arnel. Hello, Arnel. Kumusta kan? Nasayatak mo dito eh. Ngam siyempre, nalidayak tawan kayo iti danak. Iso atar aramidag. Ibaw-bawin ko lang iti trabaho ti amin na panahon ko. Tapno saan kayo unay amamis kadag iti ubing. Kailiw ka una yun, Minda. Kasta akmat, Arnel. Di kagdanag. Apama na makaurnungak. Kan makaalak iti bakasyon ko iti trabaho. Agawid akadagos. Namnamaak day ta, Arnel. Sapay kuma, ta iti mabiit. Makabakasyon ka matan. Kailiw da kauna yan, Arnel. Naragsak kami ta si Mangpot kan, Arnel. Kamaudyanan na. Agdadan na tayo manan. No pay amok aso magmamanula ang abulan ti kaadam. Tamasapol nga agsubli kamot laang iji abroad. Iso ang masapol sulitin tayo ti kaadak dito Pilipinas, Minda. Dakkelin ta anak ta. Kastamot tin nibong. Kasla kaano lang day di ipapanaw ko. Nagdara sa naglabas na iti aldawan niya, Minda. Uwan nga rod, Arnel. Kumusta mo't ni mamam? Okay mo't ni mama. Kailiw na nga rodon ta anak ta. Maayayo ka dagiti pictures ngayon patpatulod mo. Kabayatan ti panagdakkel ta anak ta. Kasta ka di. Maragsakan ak amakangag iti dayta, Arnel. Wan gayam. Ada singasing ni mama. Kaya't sapay la kumata maawatam ti panggap na. Anya dayta, Arnel? Kaya't nang isurot ko ta anak ta iti panagsublik iti abroad. Anya? Kayat mo asawan? Iya dayom ti anak ta kanyak? Kasta ti kayat ni mamam ang mapasamak, Arnel? Minda, saan ko nga isurot ta anak ta tapno iya dayukken ka? No di ka tapno sumayati masakbayan na, no agnahid ijay. No ijay adumakkel. No ag-eskwela ijay, kan nagtrabahon to ijay. Ha? Amumot no kasano ti rigat ti biag dito Pilipinas saan ka di? No ijay adumakkel ta anak ta, narimrimat to ti masakbayan na. Di kagdanag, takanayon tumot lang ti komunikasyon nyo. Gapo takanayon kami to nga umawag. O, kasladan tumot lang iti dinam ti anak ta. Panunutom ka na imbag ti singasing ni mama. Para mo't lang iti masakbayan ti anak ta ti pampanunutan ti inak, Minda. Kasla na unag ti pampanunutam Minda. No kaano si Mangpot ni Arnel sa kasta ti Jarmo. Adda ka di pa kariribukam, anak ko. Nanang, adda ngamin imbaga kanyak ni Arnel asingasing ti inana. Anya dayta, anak ko. Kaya't da ka nga itugot ti anak mo iti panagsubli ni Arnel iti Estados Unidos. Anya, kaya't mo asawan? Maiyadayukan ka ti anak mo? Kasta nga rod, nanang, ngam inlawlawag ni Arnel ti intensyon ti inana. Iso na isingasing na ti kasjay. Anak ko,
Kaya't da ka no anarimat to ti masakbayan na no ijay nga agnaed kan dumakkel. Saan atap no iya dayuda kanyak ti anak ko? Amo tayo mat ngamin no kasano karigat ti biag dito Pilipinas, nanang. No ijay ang makaadal kan makaturpos, adun to kano ti oportunidad na ijay. Tapno nasaysaya ato ti agbalin ang masakbayan na. Ay, adakan ka day ta anak ko. Amok mo't asipod pa'y. Tilaang pagimbagan dagiti anak mo ti prioridad mo kan pampanunutam. Saan abalin nga agsakripisyo ka? Basta mapasaya at mo ti masakbayan dagiti anak mo. Isu asika ti rumbeng nga agdesisyon, anak ko. Ado arabii a pinampanunot ko ti singasing ti ina ni Arnel, manang Emmy. Ado alwa ti nagarubos. Pampanunutag pay laeng amayadayo ti anak ko, kasla mapugsaten ti angas ko. Ngem iti sabali a bangir, pampanunutag met ti agbalin to a masakbayan ti anak ko, no palubusak a sumurot iti amana. Ado dagiti mangubublag kanyak manang Emmy. Apay kano akabaelak amayadayo ti anak ko kanyak. Idinto tamabalin met anasaya at to ti masakbayan na iti denak. Ngamjak kayat adumteng to ti gundaway asidirenak ti anak ko. No apay, ajak impaay kan kuana tinapintas agundaway nga idijaya kan kuana ti pamilya ti amana. Nagdesisyonak nga rod, manang Emmy. Nasakit man iti kaunggak, pinalubusak ti anak ko, tati pinanunot ko ket tinarimat to a masakbayan na intundumteng ti aldaw. Napalalo ti ragsak ni Arnel iti nagbalin a desisyon ko manang Emmy. Katukad tinabuslon met a panagarubos ti luwak kadagiti umuna nga aldaw a kaawan ti anak ko iti denak. Naimbaglaengen taadda ni Bong nga anak ko ken ti inak amangan andingay kanyak. Tinungpalmet ni Arnel ti Karina a kanayon nga umawag ken ag video call. Iso anaep-ep matlaeng ti iliw ko iti anak mi. Ita, addan iti high school ti anak mi, manang Emmy. Kat ison a mismo ti kanayon nga ag video call kada kami, tapno kasla agdadan na kami matlaeng. Kat ururayan mi ti panagbakasyon danto ditoy Pilipinas. Daytoy ti pakasaritaak manang. Kat sapay kuma tamakaibati iti adal kadagiti inna akas kanyak a nagsakripisyo ken simmugal para iti masakbayan ti anak na. Toy pagayam mo, Minda. Minda, pagayam ko, saludo aken ka, gapu iti naramid mo a panagsakripisyo para iti masakbayan ti anak mo. Nasakit para iti maysa nga ina ti maiyadayo iti patpatgen na unay nga anak. Amo tayo mat ti sitwasyon nyo ka ni Arnel. Saan kayo ang nagkasar? Kat awan ti pakasiguraduam no tungpalan na ti Karina adi na iyadayo ti anak mo ken ka. Ngem simmugal ka kat saan ka anapaay tatinong palmet ni Arnel ti Karina ken ka.
Kararag ko asapay ko ma taagtultuloy ti kinaragsakyo ken tinarimat a masakbayan to dagiti anak mo. Alakastan pagayam ko ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo dito'y programa tayo. Dagiti tugot iti dana ti biag. Bintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan